Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hotá ekkána gorí, gón gorí hoó forer. Mosala óilde, Bangladecór mazé ziín, Rangamatir mazé ziín asé giya ekkán furi giyói, bazar ekkán, duandara hodún, gór-duar hodún furi giyói. Górot mazé tarárgún tará goijjé. Iín górot mazé tarárgún tará goijjé. Ya hoitó saádde ki, Hanisuror hóborottí Bormáttu ziín Mogé musolman ókkol dáiyoré aáigiyói dé híine Rangamatir mazé fura diyé, héen hoitó saár. Muúntu zibá DTV-r hóboror girós asé yá, ibá yá komitir mudir zibá asé, ite yá boro, ite hoitó saádde, Bormáttu musolman aiccé dé híine fura diyé, héen hoitó saár. Yár agottí hóbor ólaye yó hoiyé hotá yían. Bormáttu Mog aáiye, musolman aáiyoré, ekula aáiyoré fura diyé, éilla hotá yían hoór. Insaniyot hísafe Bangladecór sorkar zibá asé, Bangla sorkarottú de asé, gór-duar, lain gór, fain gór, omuk somuk ziín hóti furon óiye, iín bané dibou, éndila hoiyé buli hoór. Hoilé yó, ítara yíantu, yían fura diyé dé, yían ekkán biyaram tuillé dé, buzá foribó dé, Arkanor mazé biyaram ziyán, Arkanor biyaram, ekule fargará diyoré túramura biyaram dobon goittó saádde, lekin yían beggúnottí buzá foribó, tará zindigi bosór Ruáingaré fura dedde, yíanor honó hotá nái. Tinnán gór oindóri furi giyói, ya musolman, Bormáttu Bangali ziíne faráiye, tará fura diyé, hotá yían hoitó soónor motolob asé. Hár Ruáinga báiyaindótti hóbor yián fúni húciyar tákon sá, kiyólla haliya foóru hítara hórtal goríbollái zuu gorér Arkanor mazé. Ekulor biyaram ibá, ekula aníyoré yó tanibó, háseton Ruáinga ziín asé, iín hánar obabe hon hoóñikka morer, kissú garir tole fori morer, kissú foñte gañçe morer, kissú hóratólla zaiyóre morer, kissú hóratólla zaiyóre fiça há, Ruáinga e fote e fote duñrer. Itará uggúa noiya gorí fosad tuçé goré tuli dilo. Yiánolla buli hár Ruáinga báiyain zedún asó, zedún zati báiyain asó, hóbor yiánoré bicí laik goró, ar ciyar goró, sabskraib goró. Endila hóbor, endila oin marka hóbor, iín bicí sóoliyóre rakón sá, fottí Ruáingar hane hane foóñsibálla buliyóre. Kiyá hoilé, sisi yiánoré itará bicí dhoóñr goríyoré de asé mamela yián tuiltó sár, hontí Bormáttu manúic aáiyoré zodi tarár Rangamati aáiyoré, Rangamati bóle hom manúic asé dé, héndila ite hoódde, DM ite hoódde, Rangamatir mazé musolman lunizu ziín asé, lunizu itaráre bicí sóol ón sá, hítara uggúa añárár hoódde zati hísafe ite hoitó saádde, ítara hoódde añárár zati. Ítara hodún bókdha basa hísafe, tará mani hotáre ekka gúraiyeré hoór, ítara dhairek frecár noder, ítara dui tin partiye ki gorér, NLD hókumotoré de asé, Bormár zibá niki hókumot asé sorkar, híbaré frecár diyé, hoóde tuáñra Bangladecór mazé yián ekka goríyoré hoó, ítara lunizu ziín asé, híinoré eilla eilla gorér, eilla mani zulúm gorér, en hoór Bangali ókkol, kintu ziíne faráiye ekule zaiyoré de asé, añárár Mog asé de iínoré gór bari zolai der, oin dórai der, en hoór. Roilé yián hotá. Yar baade ki hoór? Rangamati kerai en hoór. Eça sudanir. Hóboror mazé tora abar tension aiyó. Rangamati kerai, Rangamati yó kerai asé niki? Mondu kerai, Rakhainor uottí kerai tuillé de báiyain, yián kiyal gora foribó, añára gorotor sáte, Rakhain hodin hotá, hotá hoóde yián, Rakhain hoóde yián, añára notuillúm hotá. Rakhain honomikká nolikkúm, Rakhain state nohoiyúm, Arkan. Arkan en hoilé añárar hók, añára Rakhain nohoiyúm, Rakhain banaiyé de unu, ite, tóile 1975 or mazé, 75 or mazé Rakhain ekkán hoiyóre lekí diyé de. Tóile 75 or leká yián añára nohoiyúm, añárar zati ziyán hók asé, añára yián hoiyúm de golotor sáte, añára Rakhain hoóde ziyán nohoiyúm. Te etollá, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.